Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümat. 30 yıl devamında Mamut Sultan köyüniñ sakinleri ışıq ve sıcaq meselesine memurlarnıñ diqqatını celp etmege tırışalar. Yarımadanıñ tükânlarında aşayt mahsulatlarınıñ fiyatları ucuzlaşa. Aqmescitte qanunlaştırılmağan uçastkalarnıñ problemasını çezeler. Fevzi Yakubov öz 80 yıllığını büyük kontsert ile qayd etti. Aluşta rayonındaki elektrotremeler ve gaz telleriniñ diversiyasından zarar körgen para yedi yarım million rubleni teşkil etti. Bu aqta Feysbukta Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov haber etti. Onıñ sözlerine köre, bu qazaiy ve yañıdan tiklev işlerge masraf etilgen paradır. Hatırlatamız, gece noyabrniñ birinde Qırımnıñ cenübiy yalısında elektrik tremeler ve eki gaz yolu zararlandı. Bir qaç biñ insan gazsız qaldı. Milliy terrorizmge qarşı komitette bu mahsus patlatuv ola bile deyler. Federal havfsızlıq hızmeti üç cinaiy iş açtı. Qurulıp bitmegen evlerde ışıqsız ve sıcaqsız Aqmescit rayonı Mamut Sultan köyüniñ sakinleri bizim muarririyetimizge muracaat ettiler. 30 yıl devamında olarnıñ meselelerine diqqat ayırğanlar tapılmadı. Sakinlernen bizim mühbirimiz Safiye Şukurova qonuştı. Mamut Sultan qasabada er bir evde generator bar. Beş balanıñ anası Emine Nazlımova altı yıl devamında elektrogenerator ile qullana. Tek onıñle lampa yana ve balalar derslerini yapıp olalar. Er kün qadın ağaç parlamağa, soba yaqmağa mecbur. Çamaşır da mında elnen yuvula. Savut yuvmaq içün ise suv ketirmek kerek. Dokumentu ya уже давно сдала, чтоб мне тоже свет провели. Они, они меня не увидели и не услышали. Я им звонила, с инженером разговаривала. Инженер мне сказал, в течение месяца мы вам свет сделаем. Уже прошло 4 месяца. Никакого света, никаких инженеров. Mamut Sultan köyü qırımtatarlar toplu yaşağan massivdir. 30 yıl evelsi Merkeziy Asiyadan vatanğa qaytqan soñ, olar alâ da orta asırlarda yaşağan kibi ömür keçireler. Suv, kanalizatsiya, ışıq ve qızdıruv mında yoq. Çoq balalı aileler er kün keskin meselelerge rastkeleler. Çeşit idarelerge biz yollağan muracaatlarımızğa bir kimse diqqat ayırmay, deyler sakinler. Сейчас сухо, подсохло, а так по колено в грязи, в галошах, детей переодевают возле дороги, ну, возле школы в другую обувь. С водой проблемы, с газом проблемы, со светом проблемы. Дорогу проложили, воинскую часть газ копали, рыли, дорогу испортили. Mamut Sultan köy şurasında memuriyet başınen biz qonuşıp olamadıq. O, iş yerinde yoq edi. Biñlerce sakinler alâ da öz suallerine cevaplar bekleyler. Safiye Şukurova, İvan Yevdokimov, Millet içün. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Cumhuriyet maliye nezareti hızmetiniñ müdiri vazifesine Anton Kalkovnı tayin etti. Bundan evel bu insan Qırım Cumhuriyet Esap palatasınıñ auditorı olaraq çalışa edi. Böyle emir akimiyet portalında neşir etildi. Sergey Aksönov qayd etti ki, evelki reberlik devrinde Qırım maliye nezareti hızmetiniñ işi semereli becerilmey edi. Endi bu yönelişte çalışmaq kerek. Должна быть точность, эффективность. Я знаю, что вы человек системный, то есть уверен, что вы с этим справитесь. В коллективе посмотрите. То есть уровень подготовки специалистов, я думаю, подавляющее большинство тех, кто работает на земле, в состоянии эффективно выполнять свои обязанности. Öz nevbetinde Maliye nezareti hızmetiniñ yañı müdiri sistem iş qurmağa vade ete. Anton Kalkov qoştı ki, o evelki reberlik devrinde becerilgen işni temelden ögrendi ve talil etti. Будем стараться организовать эту работу системно, поработаем внимательно со всеми главными распорядителями бюджетных средств. Мы здесь им не карающий орган, а больше помощники. Bugün Rusiyeniñ içki işler organları öz 100 yıllığını qayd ete. Bayram çerçivesinde Aqmescitte tantanalı tedbir ötkerildi. MVD hadimleri öz unvanlarına ve tecribelerine baqmadan bu yerde toplandılar. Bu operativ araştıruv ve taqiqat bölükleriniñ hadimleri, uçastkovıyler, patrulnıyler, İçki işler nazirliginiñ veteranları. Merasimde cumhuriyetniñ birinci şahısları iştirak ettiler. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov polis hadimlerge hızmet etkenleri içün teşekkürler bildirdi. Вы работаете круглосуточно, обеспечиваете безопасность, спокойствие, комфортное проживание на территории республики. Задачи, которые вы выполняете, это в первую очередь борьба с преступностью, борьба с экстремизмом, борьба с терроризмом, обеспечение безопасности на дороге нужны нашему государству. И вы эти задачи выполняете с большим мужеством, с большой компетенцией, с честностью. Хочу сказать вам за это огромное спасибо. Разрешите присоединиться к поздравлениям Министерства руководства Министерства внутренних дел, сказать вам слова огромной благодарности за проделанную работу, а также слова огромной признательности нашим коллегам из правоохранительных органов, руководителям Республики Крым за понимание и оказание помощи. С праздником! Cesürlik ve qıyın hızmet içün ayrı polis hadimlerini çeşit medaller ve mukâfatlarnen taqdirlediler. Olarnıñ em siyasetçiler, em de MVD vekilleri hayırladılar. Получила я благодарность от главы Республики Крым Сергея Валерьевича Аксенова. Очень рада, конечно, не ожидала, неожиданно. Вот. Э, эмоции переполняют самые, что ни на есть, позитивные. Очень приятно было, конечно, получить награду, постоять на сцене с главой республики. Bugün köy hocalıq ve qayta işlev sanayı hadimleri öz bayramını qayd eteler. Aqmescitte bayram munasebeti ile memurlar eñ güzel agrariylerni hayırladılar. Qırım Rusiye erkânına kirgen soñ yarımada müessiseleri akimiyet tarafından büyük yardım körmekte. Paytahtımızda büyük tedbir bunıñ isbatıdır. Eñ çoq çalışqanlarnı em de Qırım Devlet Şurasınıñ reis muavini Natalya Malenko hayırladı. O, agrariylerge qazanılğan fahriy yarlıqlar ve medallerni bağışladı. Мира, счастья, добра, здоровья и не останавливаться на таком сложном пути к успеху, потому что то, что делают сегодня аграрии, это наше здоровье завтра, это здоровье наших детей. Крым всегда славился своей продукцией, Крым всегда был на высоте, и я думаю, что мы все позиции потихоньку возвращаем. Очень окрылен, благодарен нашему руководству за то, что оно оценило мою мои, так сказать, трудовые заслуги. В принципе, получается, что те дни тяжелые, которые работалось, оно все ради этого стоит работать, ради вот таких моментов маленьких, но приятных. Yarımadanıñ tükânlarında aşayt mahsulatlarınıñ fiyatları ucuzlaşa, dep haber eteler. Memurlar buña ne sebep oldı ve kerçekten de aqşamlıq yemegi ucuzladımı? Bu aqta nevbetteki levhamızda. Kolbaslar, penirler, ötmek çeşitleri, ösümlik yağı, deñiz mahsulatları. Supermarketlerde beştoqtalar çeşit mallar ile tolu. Em de bu tek Qırım mahsulatı degil. Kuban, Krasnodar, Dağıstan ve atta Kareliya taqdim etilgen. Supermarketler hadimleri aytalar ki, fiyatlar regionnıñ talapları ve imkânları ile bağlı, mahsulat ketirilgen şeer ise emiyetli degil. Esasen supermarketler öz raqiplerine diqqat ayıralalar. Цены разнятся в зависимости от потребности каждого магазина по каждому конкретному району. Если на каком-то магазине есть большая конкуренция, например, по овощам, то мы снижаем наценку на овощи. Если большая конкуренция, вокруг много мясных точек, то мы снижаем наценку на мясо. В целом цены едины, но в зависимости от потребностей они могут быть изменены. Mahsulatlar ucuzlığını kerçekmi? Bu sualge cevapnı tek adiy adamlar bere bileler. Qırımlılarnıñ fikirleri çeşit oldı. Диапазон цен очень большой. Можно и на маленький кошелек купить, можно и на большой. Поэтому с продуктами у нас проблем нет в Крыму. Конечно, хотелось бы, чтобы продукты были качественные, а так цены как бы особо не беспокоят. Я думаю, что в любом случае они дороже должны быть из-за логистики. Вот, потому как э, э, все-таки мост, вот эта переправа, да, и сюда, сюда везут только те, там, которые ну, большую наценку могут делать на товаре. Мне даже нравится все-таки хоть немножко снежка есть для пенсионеров, это очень важно. И побольше бы для нас таких магазинов открывали. Но мне кажется, немножко завышенные цены, мне кажется, дороговато. Приемлемые цены. Разная ценовая категория, можно выбрать по душе и по карману. Akimiyet bildirgenine köre, supermarketler Qırım sanayı siyaset nazirligi ile işbirlik çalışqanı sebebinden Qırımda mahsulatlarnıñ fiyatı tüşti. Böyle aktsiya neticesinde tahminen 120 çeşit aşayt mahsulatınıñ fiyatı ucuzladı. Er kün Qırımnıñ çeşit regionlarında fiyatlarnıñ nezareti ötkerile. O, üç ticariy merkezini, bazarlarnı ve ayrı tükânlarnı qaplap ala. Мы мониторим и жестко контролируем 40 позиций, 40 наименований продуктов питания, и в основном это социально значимая группа. Для того, чтобы крымчане с не очень толстым кошельком могли позволить себе любой вид продуктов. Мы не можем, конечно, на сегодняшний день ограничиться только крымскими товарами по многим вопросам. Во-первых, нам Некоторых вещей не хватает, просто мы не производим их в Крыму. Во-вторых, ну, федеральное антимонопольное законодательство не позволяет нам сосредоточиться только на крымских товарах. Но, в общем, на полках их достаточно. Bu seneniñ oktâbr ayında sanayı siyaset nazir muavini haber etken edi, Qırımda üç aydan berli fiyatlar tüşe. Devlet statistika federal hızmetiniñ malümatına köre, yarımadamızda bir yıl devamında fiyatlar aman-aman eki kerege ucuzladı. Nariman Tarsinova ve Asan Zevadinov, Millet telekanalı. Aqmescitte qanunlaştırılmağan uçastkalarnıñ problemasını çezeler. Bugün Aqmescit memuriyeti iş komissiya çerçivesinde Maryino qasabasında evlerni ziyaret etti. Qıyın mesele 20 yıldan ziyade yerli sakinlerni raatsızlay. Şimdiki vaqıtta çare bar. Tafsilâtlar ile Lilâ Vicat. Ну, пойдемте посмотрим. Идемте, заходите да, внутрь. Так что... Şüküri Cemilev öz evini köstere. Onıñ zenaatı qurucı. Qurucılıq işlerini yahşı añlay, amma vesiqalarnen bağlı meselelerni çezip olamay. 92 sene qomşusından bu topraqnı satın aldı. Şimdigece vesiqalarnıñ yarısı eski ev saibiniñ adında. Bu sebepten öz qoranta azalarını propiska yapıp olamay. Мне нужно э, решение, чтобы было на меня, чтобы был оформлен дом на меня. Вот и все. Потому что у меня семья, получается, сейчас на улице осталась. Я жду от них, да, что действительно, что какой-то, знаете, прогресс будет вперед идти. Daa bir qoranta ve daa bir qarışıq tarih. Seferovlar çoq yıllar devamında damartalarnı resmiyleştirip olamaylar. Ev saibi añlatqanına köre, azbar qoralanğanda biraz çoqça yer alınğan. Bu sebepten öz toprağını resmiyleştirip olamay. 1-2 metr topraq içün 20 yıldan berli mahkemeler ve davalar devam etmekte. Документы у меня все есть на руках. И решение, первое решение, второе решение, техпаспорт дома, домовая книга. Вот у меня только нету собственности. Я за эту собственность, я же говорю, бегал, бегал, никак, никак не смог найти концы. Qırım Cumhuriyeti avale içün Aqmescit memuriyeti qanunlaştırılmağan uçastkalarnı ziyaret ete. Bu komissiya episini vesiqalarnı ziyaret etecek. Eñ esas üslüp bina olması kerek. Если комиссии будет выдано заключение о том, что данный дом пригоден для проживания, в перспективе администрации города будет рассматриваться вопрос о предоставлении данному гражданину земельного участка. И э, граждане смогут оформить и дом, и земельный участок. Комиссия будет рассматривать заявления только тех граждан, которые в установленном порядке и своевременно, то есть до конца декабря 2017 года, предоставили сведения о самовольно возведенных постройках. Mesleat almaq içün Samokişa soqağı 30, 41 oda adresi boyunca muracaat etmek mümkün. Bu komissiya halq toplu yaşağan episi yerlerni ziyaret etmege planlaştırıla. Lilâ Vicat, Magomed Nesturov, Millet içün. Fevzi Yakubovnıñ onlarca yaqın dostları bu insannı yubiley ile hayırlamaq maqsadınen toplandılar. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ prezidenti 80 yaşını toldurdı. Sıcaq tilekler ve hayırlavlarnıñ ardı-soñu olmadı. Musafirler arasında siyasetçiler, cemaat erbapları, universitetniñ ilmiy hadimleri ve ocaları. Fevzi Yakubov öz icadiy yolunı adiy oca olaraq başladı ve universitetniñ rektorı oldı. Bundan soñ ise Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ prezidenti unvanına nail oldı. Ukraina qaramanı unvanı ile taqdirlendi. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Onı universitetniñ canlı efsanesi dep adlaylar. Yıllar keçe, amma onıñ ğayreti sönmey. Fevzi Yakubovnı doğğan kün ile hayırlamaq ve eñ samimiy tileklerni ifadelemek içün universitette bugün biñden ziyade adam toplandı. Вся моя научная жизнь прошла в этом университете. Я пришла сюда абсолютно не, не имея никакой степени ученой. И, конечно, идейным вдохновителем всего моего движения был Февзи Якубович. Но мы все ему благодарны за то, что он э, основал это учебное заведение. Он дал работу очень и очень многим э, тем сотрудникам, которые работают в нашем университете. Fevzi Yakubov Qırımda doğdı. Soñra bütün milletimiz ile Orta Asiyağa sürgün etildi. Mektepni bitirgen soñ Taşkent şeeriniñ Politehnik universitetine oqumağa kirdi. 1966 senesi namzet ilim derecesini elde etti. 19 yıldan soñ ise professor oldı. 90 seneleri Fevzi Yakubov. Yakubov qorantası ile Vatanğa avdet oluna. Mında, Qırımda, bir ğaye ile yaşay. Bu onıñ universitet yaratmaq arzusı edi. 93-nci sene onıñ arzusı kerçekleşti. O, bu işke çoq quvet, sağlıq ve vaqıt bağışladı. Universitet начинался с одного стула и стола ректора, когда он начинал все это и с одной специальности. На сегодняшний день в университете почти 6 тысяч студентов и около 40 э, специальностей и направлений подготовки, а это говорит очень о многом, 23 года. Studentler tarif eteler ki, Fevzi Yakubov çoq bilgili, teşebbüsli ve icadiy oca, açıq göñülli ve merametli insandır. Я учусь в КИПУ два года, но за этот маленький период Февзи Якубович стал нам как второй папа. Он следит за нашим порядком, за воспитанием. То есть у нас всегда все на высшем уровне. Февзи Якубов очень интеллигентный человек. Он э, тот, именно тот человек, да, который создал университет, благодаря которому мы сейчас обучаемся ну, в такой вот э, очень дружеской атмосфере. Fevzi Yakubovnı hayırlamaq ve oña teşekkürler bildirmek içün şahsen Cumhuriyet başı Sergey Aksönov keldi. O qayd etti ki, universitetniñ prezidenti aliy oquv yurtınıñ ocaları ve studentleri içün nümüne ola. Büyük iş becergeni içün Fevzi Yakubov orden ile taqdirlendi. Высшего образования Республики Крым, Крымский инженерно-педагогический университет. Те достижения, э, те результаты, которые сегодня есть в части развития культуры, традиций крымско-татарского народа, в том числе благодаря непосредственно вот напряжению той большой работе, которую делает лично Февзи Якубович. От себя лично, от правительства Республики Крым, хочу поблагодарить его за всю ту работу, которую он провел за это время. Вообще, ну, знаете как, гордимся тем, что наши патриархи сегодня в строю, что на них сегодня ориентируется молодежь, что нам есть кого брать пример. Fevzi Yakubov bütün ömürini qırımtatar halqınıñ ğayrıdan tiklenüvine bağışladı. Ayta ki, belgi tamam bu halqnıñ inkişafı içün doğru yoldır. Bu ürmetler olmaq içün sen de insanlarnı sevmegiñ kerek. Çareñ olğan taqlan insanlarğa yardım etmegiñ kerek. Olarğa yol köstermegiñ kerek. Olarnı yükseklerge çaqırmaq kerek. Olarnı işke tartmaq kerek. Olarnı bilimge, bilim içine, dünyasına kirsetmek kerek. Men bütün ömürim oña ıntılıp keldim. Men, doğrusını aytqanda, özümniñ üstümden, mına ale bugün özümniñ üstümden çalışaman. Alimniñ yubileyine eki kitap neşir etildi. Olarnıñ serlevaları Simfoniya mudrıh mısley uçenogo ve V poiskah eliksira vozrojdeniya. Millet telekanalı ise bu ulu oca aqta vesiqalı film azırladı. Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Asan Zivadinov, Millet içün. Fevzi Yakubovnı hayırlamaq içün qıymetli musafirler toplandılar. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek alimge Zıncırlı medrese ve İsmail Gasprinskiy tasvirlengen qıymetli kapiklerni ediye etti. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov öz nevbetinde Fevzi Yakubovnı İsmail Gasprinskiyniñ birinci medali ile taqdirledi. Rusiye Federatsiyası Prezidenti ögünde Milletlerara munasebetleri boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlov aqiqiy qırımtatar yigitine hancer bağışladı. Именно вуз под вашим началом стал действительно храмом межэтнического единства. И тот центр полиэтнической культуры, который действительно знаковый, единственный, думаю, что остальные субъекты Российской Федерации э, эту идею подхватят и реализуют. Но ваша идея была изначально, я помню, как 15 лет в период Украины вы э, стучались во все кабинеты, все обещали, только сегодня в Российском Крыму ваша идея реализовалась. После того, как Руслан Исмаилович стал председателем попечительского совета нашего университета, поверьте мне, ей-богу клянусь, нам стало легче дышать. Вы человек, который вот за свою жизнь создали университет, как вы написали в своем э, пригласительном билете, вы действительно создали его и подарили людям, подарили всем тем, кто проживает в Крыму. И это, я думаю, стало достоянием Крыма. Вы э, гордость нашего народа, крымско-татарского, гордость республики. Благодаря вам и вашей позиции сохранил народ свою, э, свой мир. В вашем лице сохранилось, сохранился мир в республике. Многие мы равняемся на вас. Alla sizge uzaq ömür, baht-bereketlik, qorantañızğa mebetlik. Baylıq. Yüregiñizde er vaqıt yımşaq yüregiñiz duyğulı bolsun. Alla sizge sağlıq bersin. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile seyir etiñiz. Yarın ise neticeviy haberler afta programmasını saat 20-de qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.